Sibenaken kebaktinta. Juah-juah man banta kerina. Ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus. Ku bas kebaktin peringeten Tuhan Yesus. Tuhan Yesus nangkih ku Surga ncidahken man banta kerina kerna belinna kuasa Dibata i bas Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Nangkihen Yesus e jadi jaminan man banta. Ia si tek man Yesus lanai ikuasai kematen. Bas paksa pe pagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata wari man banta. Dibata ndilo kita guna tetap nggeluh. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai jadi kebiaren, tapi dage arah kebaktin enda, tetapna me ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapken Dibata man banta. Mari alu mehamat jemaat ipindo kami ras kita tedis. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 243, bait 1 ras 3. Votum Salam. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio ibuat i bas Johanes 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. Erpalasken di Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Enden-enden, ayat 127, bait 1, 2 ras 3. Yesus Tuhanta, nangkih ku Surga. Kam me Yesus Raja kami, Kam me ningkutenken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Teguh kami min la terkelingking. Kam min si mulahi kami, i bas musuh kami nari si ni doni e. Teguh kami pe. Bere min kesanNdu, lias ateNdu, bengket ku bas ukur kami, Ia si ngkelini kami, bengket Surga e, kesenangen e. Alu mehamat banci kam perpulungen kundul. Pujin kerna kiniulin pendahinNa. Yesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen. Jenari nangkih ku Surga, Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikepken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-ende 191 bait 1 seh 3. Iban keleng la ngasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminan keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminan si enggo isikapken Dibata man banta. Mari ras kita masuk ku bas paksa tenang. Genduari Dibata ndilo kita guna tetap nggeluh ngusi kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus? Mari ras kita masuk ku bas paksa tenang. Mari siakuken kinilangasupen ras kearunen ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Enden-enden nomor 391, bait 1 seh 3. Berita petetap ukur erpengarapen man Dibata. Alu mehamat perpulungen, banci kam tedis. Amina pe Yesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu, bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si petetap ukurta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 185, nomor bait 1, 2 ras 4. Dibata Bapanta ringan i Surga, si jaga geluhta i pertibi e, ernalem man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. I bas kerina paksa kegeluhen e, pemere Dibata cukup banta pe. Kuga dage ninta man Dibatanta, si mindo man baNa ola erlengkah. Beritaken dage kiniulinna, rikut pe kelengna banta kerina, gelah min kerina daten liasna. Dame bas pusuhta, em peratena. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Mari ras kita bacakenca secara responsoria. Ogenta ibuat i bas Masmur 2 ayat 4 seh 9. I bas kursi kinirajanNa i Surga nari, tawa Tuhan iuru-uruNa sura-sura si sea-sea. IpersingetNa kalak e alu pernembehNa, dingen ipebiarna ia alu rawana si jara. Nina Tuhan, "I Sion delengKu si badia, enggo Kutangkuhken rajangKu." Nina raja e, "Kumomoken me kai si iperentahken Tuhan." Nina Tuhan man bangku, "Kam kap anakKu, sendah Aku kap jadi bapandu." Pindolah, maka Kubereken man bandu kerina bangsa-bangsa, kerina doni enda kam empuna. Alu ciken besi iperperkenndu ia kerina, iripukkenndu seh getem bali ras kudin taneh. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, i teruh perkuah ateNdu maka wari enda kami ngaloken kata Dibata, nginget maka Yesus Kristus enggo nangkih ku Surga, enggo iberekenNa, enggo icidahkenNa uga arusna kematen, kekeken, nangkih ku Surga, tuhu-tuhu terjadi, terjadi i bas Yesus Kristus. Wari enda ipersingeti kami, gelah kami pe banci, Tuhan, meteruk ukur, ngakuken, ermeriah ukur, ngerayaken kegeluhen enda, perban Yesus enggo nangkih ku Surga, maka kami kalak si tek pe bage iberekenNdu man kami kerina. Ajari kami, Tuhan, arah kemahenNdu si ipercayakenNdu wari enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan, meriah ukurta wari enda, maka kita banci mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, si gejapken uga belinna keleng ate Tuhan man banta, maka kita pe iberekenNa waktu, kesempaten, guna ngaloken kinitekenta, maka kita pe bagi Ia nangkih ku Surga. Mari kekelengen Tuhan sialoken Kata Dibata i bas Kitab Yohanes 6, ayat 60 seh 65, siogeken alu cara antiponal. Enda banci dilaki ras diberu. Maka kami si diberu ogeken kami ayat 60, kam dilaki ayat ganjil. Yohanes 6 ayat 60 seh 65 siogeken alu cara antiponal, ibenaken i bas si diberu lebe. Mari sioge. Megi kata Yesus e, nterem ajar-ajar Yesus ngerana nina, "PengajarenNa enda meserasa, ise nge ngasup megikenca?" Kuga ndia adi idahndu Anak Manusia e i Surga nari, mulihken nangkih ku inganna ndube? Tapi lit piga-piga i bas kam la tek. Tangtangna nari pe enggo ieteh Jesus ise pagin si la tek man baNa, janah ise si ndayaken Ia. Terpujilah Tuhan, i bas waktu si kentisik enda, banci kita radu ras ngataken bujur man Tuhan, sebab wari enda kita ras-ras nggejapken Anak Manusia mulihken ku Surga. Penungkunenna emkap, engkai maka wari enda ikut kita sada i bas ibadah enda? Apakah kita masuk golongan si memang lit waktu la keluar kota? Banci, si peduaken. Apakah kita terpilih untuk banci megiken Kata Dibata? Banci, si peteluken. Apakah kita memang enggo tergerak ukurta, kesadarenta, ngatakenca, "Wari enda ibadah kami perban kenangkihen Yesus Kristus"? Si peempatken. Ah, la lit si deban, banci aku reh gereja sekalenda. Banci kang. Si pelimaken, sadar ntah la sadar kita, memang enggo bage ka kin tiap tahun. Atau yang keenam, kita memang sungguh-sungguh untuk datang mendengarkan apa kebenarannya saat saya datang di tahun ini dalam acara ibadah, labo acara ibadah enda untuk kenangkihen Tuhan Yesus. Mari sinen film enda alu singkat, ya. Bantu filmnya, nakku, ya. Kerjaan kami. Bapakku sendiri yang akan menentukan hari dan waktunya. Itu tidak perlu kalian ketahui. Tetapi kalian akan mendapat kuasa kalau Roh Allah sudah datang kepadamu, dan kalian akan menjadi saksi-saksi untukku di Yerusalem, di seluruh Yudea, di Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Kenapa kalian orang-orang Galilea berdiri di sini dan melihat ke langit? Yesus telah naik ke surga, tetapi Ia akan kembali dengan cara yang sama seperti Ia terangkat. Tuhan, apakah sudah waktunya membebaskan Israel dan memulihkan kerajaan kami? Bapakku sendiri yang akan menentukan hari dan waktunya. Itu tidak perlu kalian ketahui. Tetapi kalian akan mendapat kuasa kalau Roh Allah sudah datang kepadamu, dan kalian akan menjadi saksi-saksi untukku di Yerusalem, di seluruh Yudea, di Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Kenapa kalian orang-orang Galilea berdiri di sini dan melihat ke langit? Yesus telah naik ke surga, tetapi Ia akan kembali dengan cara yang sama seperti Ia terangkat. Terpujilah gelar Tuhan. Mari sikataken bujur kal man Tuhan, maka wari enda pe lit ate Dibata, rencana si mbelin man banta pribadi lepas pribadi. Kerna Yesus nangkih mulihken ku surga. Sisalam-salamen kita, damai Kristus ninta sebelah kanan dan kiri. Damai Kristus, ya. Ya. Adi wari enda banci alu perenungen si sangat singkat. Poin si enem ndai, ise kin kita si banci masuk ku bas enem poin ndai alu erbage-bage situasi reh ku gereja. Alu erbage-bage latar belakang reh ikut i bas ibadah wari enda. Alu erbage-bage rencana-rencana reh nembah muji gelar Tuhan. Payo maka Kata Dibata wari enda, adi sinen i bas Kitap Yohanes 6 ayat 60 seh 65, enda e me perikop kata si mereken kegeluhen si rasa lalap. Kehidupan yang tidak akan pernah berhenti atau kekekalan. Perikop enda nuduhken maka banci kita enda lit palas i bas kegeluhen si rasa lalap e. Kai nge palasna? Adi ngerana-ngerana mungkin i rumah, banci kita ngerana, kami pernah ngerana ras naras, mungkin pagi kita adi enggo metua, ntah i ja kita pensiun. "Ih, aku la nggit metua," nina. Hah? Kenapa nggak mau jadi tua? Tapi itu menjadi suatu percakapan bahwa di balik semua keadaan kita, i bas waktuna mate kita kerina. Ma bage? Semua orang akan mati dan tiada orang yang tetap hidup sampai selama-lamanya kecuali di dalam Tuhan kekekalan ndai tendinta. Bas pekan doa kari, wari si peenemken, "Alokenlah tendiku," nina. Maaf, hari ketiga, hari Selasa ketiga. "Aloken tendingku," nina. Si rasa lalap ndai la banci i doni enda. Tapi lit waktuna pagi ras Dibata kita. E maka i bas Yohanes 33 ayat 13, enda me palasna, Anak Manusia e ngenca puna hak nangkih ku surga. Ya, Yohanes 3 ayat 13. Ngatakenca maka hak kita i bas Yesus e kal ngenca banci maba kita ku surga ndai. Adi manusia si igelari Yesus, ia Anak Manusia, ia banci nangkih ku surga, ia ngenca puna hak e. La lit si deban. E maka bas ia ngenca kita banci ras. Adi naik mobil ndai, Yesus ngenca supirna, Yesus ngenca banci maba kita. Enda me palasna. Si peduaken i bas pengogenta, maka mari sinen i bas Kitab Masmur, Masmur 2 ayat 7 ras 8. Enda me turi-turin kerna raja si ipilih Dibata. Ya, raja si ipilih Dibata enggo igenepi i bas Yesus, sudah menjadi genap di dalam Yesus. Ayat 7 katakenna, nina raja e, "Kumomoken me kai si iperentahken Tuhan." Nina Tuhan man bangku, "Kam kap anakku, sendah aku kap jadi bapandu." Ayat 8 pe katakenna, "Pindolah maka kubereken man bandu kerina bangsa-bangsa, kerina doni enda kam empuna." I bas enda nuduhken maka palas i bas otoritas Dibata ndai, i bas Ia nangkih, Ia me Raja segala raja. Banci nge kita ngatakenca, "Aku raja doni"? Lang, tapi sikap kita seolah-olah kitalah yang menentukan hidup kita. Bolehkah kita bilang, "Kalau tubuhku ini ya aku punyanya"? Nggak ada yang bisa berhak. Betul. Tapi siapakah yang paling berhak akan kita yang diciptakan ini? Tuhan tentuna. E maka otoritas i bas Dibata, i bas kenangkihen Anak Manusia ku surga enda, otoritas e kerinana include. La lit ibelah-belah, la lit sepotong-sepotong, kerina full. Kerina ia punana, kerina ia rajana, kerina isi doni enda dirinta, sel tubuh kita, usus, hati, pikiran, dia yang punya. Persoalannya adalah, apakah kita ngakuken hal e ia punana ntah lang teridah i bas sikap kita tep-tep wari. I bas perenungen Yohanes 6 ayat 62 enda, enda pe palas pengarapenta. Palas kita erpengarapen maka Yesus nangkih ku surga, e me dalanta mulih ku surga. Adi lang lit Yesus, la lit ise pe banci ku surga. E maka penungkunen si awal ndai, engkai maka aku ku gereja wari enda? Engkai maka aku si kundul wari enda i rumah pertoton enda? Kenapa saya yang harus datang ke rumah Tuhan hari ini? Apakah begitu umumnya untuk ibadah kenaikan Yesus ke surga? Adi Anak Manusia e mulihken ku surga, perban Ia nusur surga nari. Ia si mada, Ia si meteh kerina, Ia si erkuasa, otoritasNa la banci ipersoken ise pe. E maka i bas wari enda, nangkih Ia ku surga, labo lawes merentah saja. Labo lawes bage-bage saja, tapi iperentahNa kerinana. Kesadaren enda perlu sibegiken, perlu siukurken, perlu sirenungken. Adi perentah me idahna teruh e. Ada satu kalimat, "Di atas pujian ada tahta Allah." Bahasa aslina katakenna daras, artina kai? Saat kita bernyanyi, adi Ia kin si i bas tahta kerajaan Allah ndai, nina, "Ih, ise si muji-muji aku enda?" Idahna. Siapa yang memuji aku? Siapa yang menyembah aku? Siapa yang memanggil aku? Siapa yang meminta aku? Di atas pujian, e maka adi la kita rusur rende, la sieteh uga belinna kuasa Dibata e. Adi la kita rende muji Tuhan, situhuna labo terkejap kal uga keleng ate Tuhan e. Musikna saja meriah siakap. Sibegi saja sorana mis ersurak-surak pusuhta. Apai ka Dibata idahna pusuhta, "Eh, siapa ya yang mencari aku?" Ia pe idahna, "Ih, ise ka si ngumpat-ngumpat enda? Ise ka si ngataken bual enda?" E pe idahna. "Ise ka si erbual enda?" E pe idahna. Kerina idahna. I bas penggejapenta wari enda, la terjeng e saja. Maka i bas Masmur 2 ayat 7 ndai, genep, digenapi, sudah pakem, la banci terpersoken. Igenepi i bas Masmur 2 ayat 7, i bas kenangkihen Yesus e, i je me Ia jadi Raja, si merentah, bahkan si notoken kita. I bas Roma enggo ikatakenna, Roma 8 ayat 34, Ia pe itotokenna kita. Banci sibuka kari. E maka Yohanes 14 pe ayat 3 ngatakenca, e me lit pengarapenta. Amsal 23 ayat 18, i je me masa depan kita. Pengharapan itu ada dan masa depan itu ada karena Yesus. Uga nge enda aku ninta tiap wari, e kerina masuk kotak box dalam Yesus. Yesus e si berotoritas. Ku je me situhuna arusna kita erpengendes, ngerana. E maka adi melala kal si la teh, misalna berita-berita, adi labo terbuktiken, gelarna pe gosip ya. Pang nge kita ngatakenca e kebenaran. Hati-hati. Tidak ada yang bisa menentukan itu kebenaran. Genduari jaman si idah kami secara umum sangat sulit dalam keuangan. Ikuti kami bas tanggal hari Senin 2 minggu yang lalu, itu profesor sosiologi enggo iturikenna kerina. Maka ula mamang atendu nina, sen 500.000 sangat cepat habis. Mamang atendu, ih, pedas nari senku enda keri atendu. Harusnya jatah 2 minggu, hanya 1 minggu. Jatah 1 bulan, hanya 2 minggu. 2 minggu. Ula atendu mamang nina. Kuja kerina senku ndai. Cepat sekali. Harga-harga merayap naik. Tapi i je me kita, i bas kalak Kristen, nina profesor ah ndai pe, ia pe Kristen kam. Megegeh kam ertoto gelah ngasup kam mengalokasiken senndu e nina. Genduari situasi sangat tidak menyenangkan, tetapi banci menjadi menyenangkan i bas Dibata nina. I bas Dibata e ngenca kita banci sisampat-sampaten. Labuh ukurta. Kalak kuliah pe mungkin kurang tahun enda. Kalak si mulih pe mungkin lanai mulih ka ku kutanta enda. Perban e kerina, la lit dana. I bas enda makana kita genduari ngatakenca bujur Tuhan, i bas 10.000 e pe ula sia-siaken. Ma bage anak Permata? I bas 10.000 e pe ula sia-siaken. Adi banci denga ku gereja, asangken beli bakso, banci denga man, tah dua kali man ndai, sekali makan dua piring. Satu piring, satunya lagi ke gereja, itu jauh lebih baik daripada kita tidak datang mendengarkan firman Tuhan. Seh kal serana, melala si la bagi ukurta. Nukah kita emosi, nukah kari kita nembah, nukah ka kita tek. Adi menguntungken, mis kita tek. Awas, di depan sana ada jalan jurang. Adi la bagi ukurta, ah, udahlah. Padahal ke gereja. Berat keluang-keluar kal. Padahal ku gereja jem begiken kata Dibata. Jem da lebih menguntungkan begiken kata Dibata asangken begiken kata-kata doni. Siapa si pilih? Genduari kalak mencari hal yang lebih ringan, lebih dampaknya cepat, pikirannya tenang, lebih enak di situ daripada harus berupaya ke gereja kita jauh, AC-nya belum ada, enggo ka melas, uang keluar pun banyak. Erkai ku gereja, adi ndeher je lit mall, enak di sana, dingin, nyaman. Siapa nge enda si pilih? Genduari pilihen e seh kal buena, mbue pilihen e. Melala si jadi pilihen. Tapi otoritas Dibata wari enda ngatakenca man banta, "Anakku," nina, "Aku lawes, labo lawes bage-bage saja, tapi Kuperentah enda kerina, i bas Aku kendali e. Reh kam man bangKu," nina Tuhan. "Reh kam nembah Aku," nina. "Aku kap si ngkendaliken kerina." Adi piga kali kita ikut kata Dibata, maka marilah kam si beraten, si latih baban geluhna, Aku kap inganndu, ingan pengadi-ngadinndu, nina. Marilah kamu yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Kelegaan di dalam Tuhan jauh lebih menguntungkan daripada kelegaan yang hanya sifatnya sementara. Si erbahanca kebingungan, si erbahanca kocar-kacir pikirenta. Hati-hati. Hati-hati. I bas enda banci si ban sada tekad man banta, pengertin man banta. Anak Manusia mulihken nangkih ku surga, perban Ia nusur surga nari. Yohanes 3 ayat 1. Ya. Mungkin si arah Mbiring enda ndai agak salah tulis ya. Ini Yohanes 3 ayat 1. Ia nggenepi bas Mazmur 2 ayat 7. Bas ogenta ndai seh maka ia pe enggo mbuka dalan man banta gelah kita pe ku surga. Mate kerina kita kari, mate. Tapi kalak si erdalan i bas Kata Dibata, em si ngena ate Dibata. Uga pe doni enda sulitna, uga pe situasi ekonomi, situasi perkuliahan, situasi skripsi, tesis, disertasi sulitna, rehlah dahi Tuhan. Kai arus sibahan bas ngaloken kenangkihen Yesus ku surga enda? Si pertama, la pernah Tuhan nadingken kita. Adi tadingken teman biasa, pagi teman kang, banci kang, banci kang lang. Tapi Tuhan la pernah nadingken kita. Paksana melungen akapndu, Yesus me inganta ngadu-ngadu. Manusia ingan kita ngadu-ngadu banci salah. Tapi Tuhan ituduhkenNa alu kuasa Kesah Si Badia. Yesus pe paksana notoken, mperdiateken kita, Roma 8 ayat 34. Maka kita pe arus ertoto alu tutus, gelah jumpa kita kai nina Tuhan i bas kita ertoto e. Si peduaken, mbiar kam kerna masa depan, wari si pepagi, nenlah Mazmur 2 ayat 8. Enggo itetapkenNa, enggo lit otoritas Dibata. Lit arapen bagi tinali si la peltep. Kalau tali dunia, ya bisa putus ya. Tali kasih, tali Yesus, Yesus talinya tidak pernah putus, bahkan memberikan masa depan, pengharapan, dan kehidupan yang baik. Tidak pernah diragukan. Si peteluken, la siangka Kata Dibata. Adi la siangka Kata Dibata, Yohanes 6 ayat 62, Ia mbuka dalan. Tetap ukurta bas janjiNa, Ibrani pasal 1 banci sioge. Wari enda ngataken bujur kita man Tuhan, alu ngatakenca Anak Manusia mulihken ku surga, kita pe ikut ras Ia. Perban Ia enggo pernah i surga nari, maka Ia nangkih ku surga. Persoalan pergumulen enggo i bas tanNa kerina jawapen gegeh nuduhken dalan. E maka, mari radu ras kita ngataken bujur man Tuhan, perban perkuah ateNa enggo seh man banta. Selamat man banta i bas wari enda, baik yang mungkin dari YouTube atau mungkin ia i japa pe, mungkin ia gereja, mungkin ibegikenna, terlebih pe kita wari enda. Selamat man banta, sebab kita pe kerina ipake Tuhan guna naksiken kekekenNa, kenangkihenNa, seh maka kita ipakeNa untuk tetap ngikutken kataNa, ras ndahiken dahinNa, ersaksi kerna Ia. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si Mada Kuasa langit ras doni, i bas wari enda kami ngataken bujur man baNdu, sebab i bas perkuah ateNdu, tetap iberekenNdu kami gegeh kengasupen, terlebih si sampat-sampaten sada ras si debanna, guna mbabai ku bas dalan si payo, si bujur, terlebih pe banci tetap ukur kami ras Kam, Tuhan. Enggo Kam nusur ku doni enda, mulihken Kam ku inganNdu, maka iperentahNdu kami arah kataNdu, tetap ukur kami. I bas toto igejapken kami, Kam pe enggo ringan i je. KuasaNdu lit i bas kami, enggo iberekenNdu, enggo ijaminndu i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia, gelah banci kami makeken kerina si lit alu payo, alu bujur, alu teneng i bas gelarNdu, megegeh kami rikutken sura-suraNdu. Mekuah ateNdu kami, Tuhan. Energi kami, pujin kami guna kemulian gelarNdu. Bengket kami ku bas kataNdu, bengket kami ku bas sura-suraNdu, bengket kami ku bas rencanaNdu. TerangNdu si ersinalsal e ndemi kami kerina, mbabai kami paguh, megegeh, bujur i bas ndahiken dahin-dahinNdu. Enda toto kami, pengarapen kami, pemindon kami, kiniteken kami, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpuji gelar Tuhan, mari kita tedis kerina. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, nari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan, i bas kita ngaloken Kata Dibata, sibereken ka persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Terpuji gelar Tuhan, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden 302, bait 1 ras terusna, nginget perkuah Dibata si mbelin. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dempar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata erbage ukurta, alu bage sidah sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulna man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Terpujilah gelar Tuhan, genduari ibereken kesempaten man banta, ertoto pribadi lepas pribadi. Ertotolah, pindolah maka ibereken, tuktuklah maka pintu italangi, sebab Dibata megiken pertotonta. Janah akukenlah kai si la bagi ukur Dibata si enggo sidalanken, pulahi i bas gelar Yesus. Berobahlah kita, robah, janah Dibata mereken kiniteruken ukur man banta kerina. Ertotolah. Sipersada totonta. Tuhan Bapa kami si Mada Kuasa bas geluh kami, terpujilah gelarNdu i bas wari enda, i bas ngaloken Kata Dibata, i bas nehken pertoton. Kam Dibata si mehuli. La lit si ngolangi kami i bas gelar Yesus, gelah kami pe bagi ajar-ajar si mehuli si ngena ateNdu. Itadingken kami kerina si la bagi ukurNdu, gelah kami banci bagi si ngena ateNdu, sue bagi sura-suraNdu. Nehken si mehuli si ngena ate Dibata. Terlebih pe enggo ipenangkih kami pertoton kami pribadi lepas pribadi. Tek kami, Tuhan, maka ibegikenNdu, terlebih pe kerina si enggo itotoken kami e, tuhu-tuhu bagi si ngena ateNdu saja. Idahiken kami dahin si ngena ateNdu saja, gelah kami pe, Tuhan, banci erdalan bagi si ngena ateNdu saja. Tuhan, secara khusus pe kami ertoto kerna jabu-jabu kami, keluarga kami, anak-anak kami, teman nggeluh kami, bage pe kerina kade-kade kami i bas paksa genduari enda. Ajari kami sisampat-sampaten, sitopangen, bage pe banci kami nehken keleng ate sada ras si debanna, sialem-alemen salah, gelah banci Tuhan reh cihona, reh terangna perukuren ras pusuh kami enda. Nehken keleng ate bagi si ngena ate Dibata, sebab enggo leben cidahkenNdu, enggo igenepiNdu kerina kataNdu i bas Yesus si enggo nangkih ku Surga. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kegiatan-kegiatan i bas ibadah kami, baik wari enda pemena pra pekan doa. Kerina kami i bas ingan kami sekalak-sekalak, banci kami ertoto bagi si enggo isehken arah bahan moderamen, maka kerina kami pe ipake kami waktu kami ertoto telu wari pra pekan doa, seh maka pekan doa. I bas wari enda iperingeti 40 wari Yesus i bas doni, janah nangkih ku Surga. wari si pe-10-ken nusur Kesah Si Badia. Ersurak-surak kami kerina. I je kami ikut i bas kerina perdalinen kegeluhen Yesus. Kami pe je ikut, Tuhan. I bas jaman kami enda, i bas situasi kami enda, ertoto kami. Mindo kami, gelah kami megegeh, seh maka pekan doa pitu wari, radu ras ka kami kerina, sitopangen, siyah-iyahen. Banci kami pe mindo, si la lit kendaranna banci ikut si lit kendaran. Bage pe tergiah-giah ukur kami kerina nembah muji gelarNdu i rumah pertoton enda. Tuhan, layasi ukur kami, pepinter pusuh kami, pepinter pusuh perukuren kami, gelah ergiah-giah ukur kami muat bagin i bas ibadah-ibadah enda. Ertoto kami man keluarga, senina turang, teman, majelis, si wari enda lenga banci reh. Ntah kai alang abatna, i bas Kam teridah kerina, i bas Kam meteh kerina. Adi lit kurang sehat, Kam si mereken gegeh. Secara khusus pertua emeritus kami, si enggo pasca operasi. Kam Tuhan si pekena daging kulana, alu kuasaNdu tek kami sehat ia. Bage pe keluarga si ngianisa megegeh. Bage pe kekelengen kami si deban si mungkin la tersinget gelarna, ntah lit kurang sehat, ntah kurang ka ekonomi e, pegegehiNdu kiniteken. Lit dalan pulah, ibukakenNdu dalan e. La pernah itadingkenNdu ia. Pasti lit dalan keluar. E maka ertoto kami, senina turang kami si kekurangen i bas ekonomi, Kam nampati, Tuhan. Senina turang kami kepiceten i bas hutang-hutang, Kam si mbuka dalan, tetap kami si keleng-kelengen. Gelah banci kami pulung meriah muji gelar Tuhan. Kekelengen kami si mungkin nimai masuk universitas si apai ia. Tek kami anak-anak muda enda pe idatkenna si mehulina i bas Kam. Bage pe dana-dana perkuliahen, tek kami lit kerina. Bage pe kekelengen kami si mungkin ndauh lanai ia kuliah sada tahun enda, perban persoalen-persoalen. Kekelah pusuhna, Tuhan, guna bengket ikutina ka kuliah e, mekuah ateNdu, Tuhan, gelah ia pe banci pulah i bas situasi keadaanna. Bage pe persoalen-persoalen si melala si la terpikirken kami, ntah pe enggo terjadi, ntah lenga terjadi. Tetaplah ukur kami i bas Kam, Tuhan. Tetaplah erlayas ukur kami. Perban Yesus enggo jadi Raja si merentah kerina keadaan enda, si teridah bage pe la teridah. Terpuji gelarNdu. Persembahen pengataken bujur kami pe enggo iendesken kami, Kam masu-masu, tama keriahen guna i bas pelayanen. Bage pe kami kerina, mulih kami jenda nari, meriah ukur kami kerina, sebab Kam enggo mereken jaminen kegeluhen si teridah bage pe la teridah. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sabap geluhku enggo ijaminNdu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam, seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Terpujilah gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia. I bas Kitab Ende-enden 276 bait 1 seh 3, Kuikutken Kam, o Tuhan. Jadi si pemenang, Yesus kap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si merekenca. Ia kap penjuru selamat, Ia kap penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Malem ateta, i bas wari enda, terpujilah gelarNa. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami, guna nempurnaken kerinana ibadahta enda ras pertotonta. Mari kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Meriah ukurta, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. E maka, mari sikataken bujur man Tuhan, alu ras kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, gundari banci kita sisalam-salamen, kebaktinta enggo banci, enggo dung, maka banci kita mulih ku inganta sekalak-sekalak. Ipersingeti kami man banta kerina majelis, apai pe kita la erndobah, maka dung kebaktin enda ras kita langsung masuk ku ruang konsistori gelahna sibenaken sermon bage pe SMR lanjuten. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin kepe. Ia kap Penjuru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Kudarami Kerajan Tuhan, ras pe kebenarenNa. IbereNa si diperluken tanda keleng ateNa. Ia kap Penjuru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. tetap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si merekenca. Ia kap penjuru selamat, Ia kap